Kick gornel, cael ei chwipio fewn. Irving, rhyw ffordd y cadw'r bêl allan. Na ddim ar gyhoeddi o gwbl yn trio dyrnu. Ond Trethomas yn clirio. Taylor Jones ar kick gornel. Ty post y pella, cael ei benio lawr. Ac yn ffodus iawn i Harry Irving, oedd y peniad yna gan Gerard yn syth ato fe. Llanelli'n peri mwy a mwy o broblemau i Trethomas. Cyfle arall iddyn nhw ar i'r bêl mlaen. Unwaith eto, Vincent sy'n cael pen i'r bêl. Danny Williams, cam i fewn, heibio i Baldock. Williams yn mynd am y gornel ucha! Ac oedd hwnna'n crymanu fewn, dim digon, ond am gyfle i Danny Williams agor y sgorio. A'r cici cornel yma wedi peri problemau i Trethomas hyd yn hyn. Ac mae hwnna wedi rhwydo gan Cronin. Wel, sawl gwaith mae'r cwestiwn i gael ei ofyn o'r darnau gosod gan Llanelli. Trethomas ddim yn dysgu gwers. A mae'r tîm cartre ar y blaen. Bêl fewn at Can sydd yn y cwrt Cosby. Yn derbyn Can yn mynd am y gornel isa. A'r bêl yn fflachio ar draws cig y gol. Wel, dechrau bywiog i Llanelli ar ddechrau'r ail hanner. Edrych i dyblu Mantes yn syth. Eason dal i fynd i cael lawr ar Dave Vincent. Vincent yn llwyddo i gael y bêl. Heibio i llinell am ddiffynol. Llanelli. A mae Trethomas di ennill. Cic o'r smotyn. Edward di cael ei lorio yn y cwrt. A nawr mae'n gyfle i Trethomas. Gareth Tedstone yw prif sgoriwr Trethomas tymor yma. Ac mae'n gyfartal. Gwahaniaeth goliau. Oedd yn gwahanu'r tîmau yma ar frig Cyngor y De yn dod mewn i'r gêm yma. A does dim yn ei gwahanu nhw ar hyn o bryd yn y gêm. Strenati yn camu lan o'r llinell amddiffynol. Heibio i Selway. Strenati yn twyllo. Nôl fewn i'r canol at Eason. Beth yn dechrau rafi. Henry Jones, mae fe'n gallu creu. Henry Jones yn mynd am y gornel isa. Llanelli yn ysu i ennill y gyngor ac ennill dyrchafiad tymor yma. Fflach fel la sydd angen yn nhw heddi. Jones. Bêl heibio i Hopkins. Gamerson sydd yn o ben i hunan. Mae'r hedwyr yn hwyr yn cyrraedd. Nawr maen nhw'n y cwrt yn aros. Jack Jones yn cynnig hunan. Jack Jones yn mynd am y postyn. Ac mae hwnna'n crymanu allan. Heibio y postyn.